Mayong nangyayaring anomalya o nakomiter na anuman na bayolasyon, ini ang naging pagduduon ni Alkalde Jun Aguas kan Santo Domingo Albay, matapos magbutuan issue ning irregularidad sa iyang administrasyon. Sigun sa alkalde, ang mga huring-huding na tuyong sinulo ang munisipyo nga ni matakluban ng subuot korupsyon kan sa iyang liderato ang purong pamumulitika sa naman. You can see that this is purely political. Ito po yung mga sumira sa akin nung eleksyon. So, unless maling universe po ang tinatayuan ko, wala ho tayong disallowance. Nagugat ang issue kan subuot may pinaluwas ang Commission on Audit o COA nin Audit Observation Memorandum o AOM sa nasabing LGU. Matapos kay nidigdi naman nagpuon batikuso ni Municipal Councilor Christian Binamira ang sa indang alkalde. Mababasa sa Facebook post kang konsehal ang mga aligasyon kay ni sa presenteng administrasyon. Urog na ang tuyong pagsulo-subot sa munisipyo, nga ni matakluban ang nangyayaring irregularidad digdi. Arog kang 26 milyones na kantidad ng dokumento na pigahanap kan COA na di na naisumiter huli sa pagkakatupos kan opisina. Pagduduon kang alkalde, mayong nawawarang kwarta. Sa madaling sabi, mayo sindang binunsang kwarta suway sa gustong ibaluwas ni Konsehal Binamira. Sabi niya, anawara subuot, solamente sa naman ng mga dokumento na nadamay dara ka nangyaring kasulo. Again, kung sinunog namin po yung documents, di sana sinunog namin lahat. Why is it pag may documents kami, we have backups. So, madi-defeat yung purpose, susunugin namin, tapos may backup kami. Di ba? So, disunugin na pati namin yung backup. So, kasi pag ganun ho, then we cannot comply with the request of COA. Aminado man ang alkalde, naigwasindag disbursement na kulang ni magkakanigong dokumento. Nangunya ng pigiinguhan naman daan nindang makumpleto, ngunya na bulan. Antes pa na na bulan na pigtataong peryodo kan COA. Sa mga taga-tao po ng Santo Domingo, sa mga taga-media, kayo na ho mag-assess who's telling the truth. And kung ano po ang nasa motive ng to post everything na into social media. And not to mention also that the one posting is an elected official and part of this local government. But what was sa social media? Ano po ang purpose niya? Is it shaming? Is it politically motivated? So, mundo man ang alkalde sa daydang untok na pambabati ko sa iya kan sa iya masanang pag-iriba na dapat kutada katuwang niya sa pagpapauswag kan sa indang banwa. Magigirumduman, 2 taon ng awardee ni Seal of Good Local Governance ang LGU Santo Domingo kan DILG. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.